Eddin tuñí Rosúlullah sollallahu aláihi wasallame boddo uggúa important hádis hoóila. Ze hádissúa kintú zobana ibálla bóliyoré bílkul fit óiye. Zeén néki hádis íba asé dé Séhi Al Buhárir mazé, hádis nombor 5590 mazé. Hádis íbar mazé tuñí Rosúlullah sollallahu aláihi wasallame hoóila dé, añár ummotor bútore hódin eén manúic táibou, zeén tará zená, ricómor hoñr finá, córaf hána, tal bazana baá, iínoré jayes tháaribou, yáni hálal buzibóu. Tóile yían loiyóre añára ki buzí farir? Tóile añára already éilla ekkán hálot deikkílam. Tóile eré Rosúlullah sollallahu aláihi wasallame sairgán corót diyé, sairgán hotá hoiyé. Mogor ére bútore kintú añáráttu tinnán faa za. Zeén néki tal bazanaré yó añára becbák maincé hálal buzí. Zenaré yó kintú añára age bicí hóraf buzitám. Mogor ehón éilla nobuzír. Tóile córaforé yó age añára zeilla buzítám, ehón éilla nobuzír. Ehón añára buzídde ki, zennó faní loi banaiya háile matá gura, gaa fakká, fanír cókol loiyóre íbaré córaf buzí dé. Mogor báiyain ókkol, yián ekkán bodda búl. Honókkan jiníc háiyoré tuáñr zodi matá fakkár dóile, gaa fakkár dóile, tuñí húcot táite zekkán fáisala gorí faittá, yían zodi tuñí gorí nofarór dóile, faní ók, WY ók, yátoba oinno córaf ók, íin háiyoré zodi tuñí zodi húcot notáor dóile, matá gura dóile, yían bílkul córafor bútore góilla. Tóile sairgán hoiyí dé ére bútore kintú añára Ruáingga maincóttu tinnán faa zar. Ar ekkán asé. Yíanó kintú bicí hom maincé gorér, zeén néki ricómor hoñr ziín asé íin maiyafuaindólla. Hádis ibár mazé hoiyé dé ki, morotfuaindé ricómor hoñr fóijjonto finíbou. Tóile ricómor hoñr finé dé éilla manúic bicí hom dahá za. Tóile sairgánottú kintú tinnán añárár bútore ehón faa zar, ziínoré añára kintú hálal bóliyoré buzír. Ére bútore úde aññí, one, selibriti, am manúic, jenthelmen, VIP manúic, íin noó. Becbák maincé kintú jiníc iínoré ehón agor nozore nosar, agor nozore nosar, zeén néki yar age maincóttu zeggúa dórmor lihás loiyóre saitó dé nozor accíl, ehón jiníc iínor uore éilla nozor loiyóre nái. Tóile aññí onoráre yián rikuwes goríyum dé, eré zeggúa riyakcen, riyekt, onorá cenel dekór, pec dekór, ibá kintú fek cenel noó, ibá kintú fek pec noó, ibá añár riyel pec. Ibár mazé úde uçíbo dé dórmor hotá ókkol. Etólla aññí onoráre rikuwes goríyum dé, ibá zettót añár nuwa cenel, ibáre onorá fólo adde sabskraib goró. Ibá kintú YouTube cenelor mazé yó asé. Onorá cenel ibár mazé táiba mani buzí faribá dé, ibáttu onorá hámicá bála hotá fúniba dé. Acá goríyum añárár maa bóinain beggúnottú bídiyo ibá saiyóre bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.